아들이 고향을 아들 나왔어도 그런 것이 그분의 일하려고 하는 것이 Ali mislim da će imati ja. Batara! Snimljeno je sve, a? E, pa gledaj Julietu tamo, ako može zoomiraš, gledaj. Ona bela tamo. Da, pogledaj majke. Da je zombiran, jeli? Kako ste putovali, sve okej, nema šta? Pa da, pa šta? Prvo da vi stignete, da? Stigli za pola sata, da ti. A što je ova lepa sočere semica, a? Ova restyling? Da. Tebi su zaki dobre felnice, Bruka. Ha? Tebi su felnice, Bruka. Kada sam onio? Uzeli smo ih. To si skoro nešto zima? Pa pre mjesec dana. Da, znam da si imao. Ovaj, sa Hrvatskog foruma. Ozmi, 7 mjeseci. Mm. Srijeto, već možete više nešto. Da, ruka, ruci, 10 evra. Aha, brate, pa šta ti misliš da džabe? Ha? Dobro je, Daško, budi miran. Nemoj da smiješ, nemoj da nije tako. Evo, predsjedniku daj mi izvršte, te jaj. Yeah.